Agus cén cinál frám an dóibh an frám seo. From a. Cecha lís gur frám a tá. Mar tá sé mar a. Tá sé mar déir úsáide muid uanta frásaí achas an inaltóireach nach frám a. Bhfuil sibh se chun siochan na féinteil? Yeah. Ceart a railibh agus bí a péinteil agus duine bhí sin frám a eile. Agus é techt a nús. Ai, tá sé agin. Bhfuil sibh sásta leis? Tá. Ce tá fácail den agin inis? An lúscadán. An lúscadán agus go sé se. Cáhail muid. Trasna agus fanal sin agus tá bhóta mór agam. Se? Yeah. Ítach.